Yang situ. Laitangni salkisa sekang khorokni sikla hafop jagai thinai rokni nokmuni borok bai thangai malaika MDC Utpolda Burma asolobini logio tongkha 29 Krishnopur block president Mohendra Dev Burma no khobai tipra motha bodolni te kubun adong rok Thanai 13 tariko ani constituency ni 11 Moharanipur Telemura ini constituency ni sini mo para mutas kamu konjumura para ni khorok ni borok thijak aku agi tik khorok sa belakina dukhu manjak botabu jibi hospital klaijak ang 13 tarik ni fungono je somoy gotna angkha somoy nang khobor manjak haipono ang teuni hawung mani baga phaimalia ang mia kifil mani loge na tini ang phaikao jagawo moren dukhuni borok bai malainani hini malaika belakina kha khamani kok asomsa kaham kereng mai tifon salaya ku phungni samung kita thailai ulo phaisa phaine nei boro thalai mani mangnei thika de masa ke dabu hospital klaija borna nainani nei borre nokuni de duku kosto manto mani a duku kosto na kita share khair hne am khai mani so jagaw abno kari ke jotno kaham kerung tongo kai kane hamari bai and noro jotong siu hanya September ni 27 tariko tumang saya ke sini BC election bongnai BC election buskangong na ni ang mansugino ang joto kamiro thayang to mani siaba tabuk to aboduk nani kogba 20 tarik ni siminang joto bisno joto bisyo thangai bidit khayan nang songito telebelek na hambal Yang situ.